Нӕ республикӕйы ӕртӕ скъолайы бахаудысты Цӕгат Кавказы федералон зылды хуыздӕрты номхыгъдмӕ. Се хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназ, астӕуккаг хи скъола та ӕртындӕсӕм. Номхыгъдмӕ бахауд горӕты ӕвдӕм скъола дӕр. Цӕгат Кавказы хуыздӕр скъолаты номхыгъд сарӕзта агентад РИКС. Афӕлгӕсыд алы федералон зылдыл дӕр. Нымадтой, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм уыцы скъолатӕй цал рауагъдоны бацыд, уый. Цы ӕртӕ скъолайы тыххӕй дзурӕм, уыдон банымадтой нӕ республикӕйыл раззагдӕртыл. Сӕ рауагъдонтӕ алы аз дӕр свӕййынц бӕстӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ацы хабары тыххӕй ма уын раздӕр дӕр хъусын кодтам, ныр ыл нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕрӕй бакуыстой. Ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ бабӕрӕг кодта скъолатӕ ӕмӕ аныхас кодта куыд ахуырдзаутимӕ, афтӕ ахуыргӕнджытимӕ. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй йӕ дарддӕр ӕрмӕг. 1990 цыппӕрӕм азы Дзӕуджыхъӕуы байгом фыццаг ӕнӕпаддзахадон астӕуккаг скъола. Уӕдӕй абонмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн царды сӕ бынат ссарынӕн. Ӕрхӕццӕ кӕнынц фӕлварӕнтӕ. Скъоладзаутӕй бирӕтӕ равзӕрстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты. Фӕстаг азты фӕсивӕд фылдӕр тырнын райдыдтой ӕндӕр горӕттӕм. Я вообще хочу уехать, перебраться в какой-нибудь большой Мӕн фӕнды исты стыр горӕтмӕ ацӕуын, фадӕттӕ фылдӕр кӕм уа, ахӕммӕ. Журналисты дӕсныйад равзӕрстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг у. Йе руаджы мӕ бон уыдзӕн фӕсарӕнтыл дӕр зилын. Уӕрӕсейы алыхуызон институттӕй дарддӕр ма фӕстаг рӕстӕг бирӕ скъоладзаутӕ сӕ гӕххӕттытӕ ӕрвитынц фӕсарӕнтӕм дӕр. Болиты Дана ӕмӕ Аминӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Израильмӕ. Уым чызджытӕ ахуыр кӕндзысты медицинон институты. Сӕ ахуырадӕн сӕвӕрдтой сӕйраг нысан. Ахуыр кӕндзыстӕм Хаифы. Нӕ иу уыдзӕн стоматолог, иннӕ та хирург. Ахуыры фӕстӕ нӕ фӕнды фӕстӕмӕ ӕрцӕуын, ам пайда кӕнын нӕ зонындзинӕдтӕй ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Скъоладзаутӕ се ргом иннӕ горӕттӕм кӕй сарӕзтой, уый мӕты ӕфтауы ахуыргӕнӕндӕтты разамонджыты. Уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр ӕндӕр горӕттӕм чи ацӕуы, уый фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхы. Махмӕ хорз университет ис. Иннӕ уӕлдӕр скъолатӕ дӕр ӕвзӕр не сты. Нӕ академи, ГМИ, сельхозинститут, фӕлӕ дзы бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ӕндӕр специальностьтӕ райсой, тыххӕй цӕуынц Мӕскуымӕ, Петербургмӕ, ӕндӕр горӕттӕм. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр йедмӕ фӕндагыл нӕ цӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн сӕ хъӕуы сӕ специальностьтӕм равзарынц, ма цӕуынц. Ӕртӕккӕ ахӕм фадӕттӕ ис ӕмӕ тынг бирӕ фадӕттӕ фӕсивӕдӕн. Ӕрмӕст дзӕбӕх ахуыр кӕ, ратт экзаментӕ ӕмӕ равзар, цавӕр специальностьтӕ хъӕуы, ахӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы рауагъдонтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырдӕттӕм фылдӕр кӕй бахауынц, уыдоны номхыгъдты дзӕгъӕлы не сты. Йӕ алы рауагъды дӕр сӕ фылдӕр хай ацӕуынц ӕндӕр горӕттӕм. Ацы аз дӕр та афтӕ рауад. Мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цыди истори. Уымӕй уӕлдай та мӕ бинонты фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр сты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ Фӕнды мӕ сӕ фӕдтыл ацӕуын, мӕ Хуыцауы фӕрцӕй ацӕудзынӕн Мӕскуымӕ паддзахадон педагогон университетмӕ. Фидӕны мӕ фӕнды суӕвын ахуыргӕнӕг, историйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ чи зоны, фӕстӕмӕ срыздӕхдзынӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ мӕ уарзон скъолайы кусон историйы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн мӕ бинонты хсӕн ис юрист, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди мӕн дӕр кусын юристӕй. Уый тыххӕй, уый тыххӕй равзӕрстон Мӕскуыйы паддзахадон юридикон академи. Мӕхи цӕттӕ кӕнын ныртӕккӕ фӕлварӕнтӕм. Нӕхи скъолайы нын дӕттынц бирӕ зондзинӕдтӕ. Ӕмӕ ма скъолайы фӕстӕ ӕз фӕцӕуын ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ уым мӕхи цӕттӕ кӕнын. Сӕйраг аххосӕгтӕй ма иу у, скъоладзауты цы дӕсныйад равзарын фӕнды, уый нӕ республикӕйы сӕ бон райсын кӕй нӕ вӕййы, уый. Ахуыр кӕнынмӕ хъавын Уӕрӕсе спецназы университетмӕ. Уый ис Грозный. Ирыстонӕй дард нӕу ӕмӕ гӕнӕн куы уа, иу хӕдзармӕ дӕр ӕрцӕуджынӕн. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй Ирыстоны дӕр уа ахӕм ахуырдӕттӕ. Фӕнды мӕ кусын ракетӕтимӕ, ракетӕтӕ аразын. Ӕмӕ Ирыстон ахӕм факультет нӕй, уый тыххӕй мӕ хъӕудзӕн ацӕуын Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕтмӕ. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕнӕ студенттӕй баззайдзысты, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Рауагъдонтӕ арӕхдӕр равзарынц юриспруденци, медицинӕ ӕмӕ экономикӕ. Уыцы фадыгтӕм алы аз дӕр вӕййы бирӕ абитуриенттӕ. Ӕз мӕхицӕн равзӕрстон экономисты куыст ӕмӕ ахӕм факультеттӕ Ирыстоны ис бирӕ ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ цӕуын ӕндӕр горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ нӕ хъӕудзӕн. Ирыстоны куыд ахуыр кӕнынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕрбахӕццӕ кӕнынц иугонд паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ царды фӕндаг равзӕрстой. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы студентты даргъ ӕмӕ цымыдисаг цард. Ӕмӕ чи куыд сарӕхсдзӕн, уый уыдзӕн бӕрӕг фӕстӕдӕр. Ныр та уал сывӕллӕтты стырдӕр мӕт у фӕлварӕнтӕ хорз раттын. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.